Хурметли джамагъат, бюгюннгю хутбабыз, иншаАллаху Тагъала, джууаблылыкъны юсюнден хутба боллукъду, Аллах айтса, иншаАллах. Хар ким Аллахны аллында джууаблы болгъанына, Аллаху Тагъала анга салгъан аманат ючюннге, Аллаху Тагъала анга берген нигъмат ючюннге Аллаху Тагъаланы аллында соруллугъуну юсюнден боллукъду, иншаАллаху Тагъала. Багъалы къарнашла, сыйлы эгечле, Аллаху Тагъала бизни джокъдан бар этди. Кесини рахматы бла сан, акъыл берди. Дунияны кёрюр ючюн кёзле, сёлешиб эшитдирир ючюн тил да, къулакъ да берди. Эм да биз сезиб, эслеген, эслемеген да Аллахны бизге берген ненча нигъматы барды. Сагъыш этиб къарасакъ, Аллаху Тагъала бизге берген ашхылыкъланы, нигъмат дегени Аллаху Тагъаланы бизге берген ашхылыкъларына айтылады. Аллаху Тагъаланы берген ашхылыкъларын биз санаб тебресек, санаб-санын бошаялмазлыгъыбызны Аллаху Тагъала бизге сыйлы Къуранда аны юсюнден айтыб тургъан этеди. Ол себебден биз Аллаху Тагъала бизге берген ашхылыкъланы санаб учун-къыйырын табаллыкъ тюлбюз. Алай а биз аланы кёрмейбиз, джюрегибизни къарангылыкъ басханы бла, кёзлерибизге ау чабыб турады иманны къарыусузлугъу бла. Ол себебден иман кючюбюз къарыулу болса, иман кёзюбюз, джюрек кёзюбюз ачылса, ол сагъатда биз аланы барын да кёрюрюк эдик, сезерик эдик. Аллаху Тагъала кеси насыб берсин бизни Аллахны берген ашхылыкъларын толу шукурун этген къулларындан болургъа Аллаху Тагъала барыбызгъа да кеси насыб этсин. Ол бойсундурду бизге джерни, аны юсюнде айланыб, джумушубузну этерча, кереклибизни табарча, сатыу-алыу этиб, джерни ариулугъун кёрюрча, аны юсюне кеси аллыбызгъа къоюб олтурмайын, Аллаху Тагъала бизге кесини буйругъу бла бизни тюзню, терсни айырыр ючюннге файгъамбарла джиберди. Аллахны саламы аланы барысына да болсун. Аллахны хакъ излемин къулларындан, Аллахны кесинден келтириб къулларына джетдирген келечилени Аллаху Тагъала кёзюу-кёзюую бла, заман-заманы бла бир джер, бир джер къалмайын адам баласына джетдиргенди кесини буйрукъларын. Аллаху Тагъала эсгертеди бизге джууаб берлигибизни, хар нигъматы бла къалай оноу этдик, не затха джаратдыкъ деб соруллугъубузну. Аллаху Субханаху ва Тагъала Аль-Аъраф сурада айтады, джамагъат: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلنسألن الذين أرسل إليهم ولنسألن المرسلين, дейди. Хакъ керти, дейди, сора биз, дейди, къыяма кюн, не айтады Аллаху Тагъала, чырт да ол келечиле баргъанланы да, келечилени да джууабха тартмай къоярды деб акъылыгъыз алаймыды, дейди. Огъай, дейди, биз аланы барын да джууабха тартмай къоймазбыз, дейди Аллаху Тагъала. Келечиле кимлеге баргъан эсе аланы, дейди, эм да келечилени да, дейди. Бизге Аллаху Тагъаланы келечиси келгенди, джамагъат. Хар баш-башыбызгъа Аллаху Тагъаланы келечиси келиб, бизге сёлешмегенликге, Аллаху Тагъаланы келечисини шериатын Аллаху Тагъала бизге джетдиргенди. Аллахны китабын Аллаху Тагъала бизге джетдиргенди. Эм да Аллахны келечиси аны къалай юретген эсе, аны джетдиргенди. Къуран деб сёлешген сагъатыбызда сёлешебиз. Къуранны ичинде Аллаху Тагъала бизге не излейди деб, бизден не излейди деб, аны сагъышын да этерге борчлубуз. Аллахны келечисини хакъ шериаты, хакъ сюннети не зат буюрады, не зат кёргюзтеди деб, аны бла джашамакълыкъны юсюнден айтылады. Аллаху Тагъала келечилеге сорлугъу не затды? Мени сёзюмю халкъыма джетдиргенмедигиз деб, аны сорлукъду. Мен сизге салгъан аманатны толтургъанмедигиз деб. Аллаху Тагъаланы аллында Аллахны келечилери, джамагъат, Аллахны буйругъун джетдиргендиле. Аллаху Тагъала алагъа берген буйрукъну толтургъандыла, иншаАллаху Тагъала, Аллах алагъа берген амалгъа кёре. Амма биз келечиле бизге джетдиргенни толтурабызмы? Вот муну юсюнден барады соруу. Биз муну ючюн Аллаху Тагъаланы аллында джууабха турлукъбуз, джамагъат. Аны кибик ишексиз сахих хадиследе Ибн Умардан, Аллахны разылыгъы алагъа барысына да болсун, келеди Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны айтханы. Кёб заман кетмейди, джамагъат, биз бу хадисни эсгерген эдик хутбабызда. Алай а муну хаманда да джюрегибизге, акъылыбызгъа тюйюб къояргъа керекли сёзледиле была. Энтда да эсибизге алайыкъ, иншаАллаху Тагъала. عن ابن عمر رضي الله عنهما قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته، الإمام راع ومسؤول عن رعيته، والرجل راع في أهله ومسؤول عن رعيته، والمرأة راع في بيت زوجها ومسؤول عن رعيتها، والخادم راع في مال سيده ومسؤول عن رعيته، فكلكم راع ومسؤول عن رعيته». Аллахны келечиси саллаллаху алейхи ва саллам айтады, сахих хадис, сахих дегени ишеклиги болмагъан керти хадисди. Сизни хар биригиз да сюрюучюсюз, дейди, оноучусуз. Сора хар биригиз да сюрюую ючюннге, оноуу ючюннге Аллаху Тааланы аллында сорулгъан этериксиз, дейди. Эм да Аллаху Тааланы келечиси бизге тизген этеди бир къауум адамны. Эм да имам да сюрюучю, дейди, сюрюучюдю, дейди, ол да сюрюую ючюн, джамагъаты ючюн сорулгъан этерикди, дейди. Эр киши да ахлусуна, юйдегисине сюрюучюдю, ол да сюрюую ючюн сорулгъан этерикди, дейди. Тиширыу да эрини юйюнде аны ахлуларына, аны мюлкюне сюрюучюдю, ол да аны ючюн сорулгъан этерикди. Ишчи да иесини мюлкюне сюрюучюдю, къолуна берилиннген иши ючюн сорулгъан этерикди. Бир ишчи ишни алды эсе, къайдам, не зат иш да болсун, биреуню малчысымыды, огъесе бир, къайдам, бир башха ишин этеди, не тюрлю да ишни алды, башхасы джокъду. Аллахны аллында сорулгъан этерикди. Хыянат этемиди, огъесе ол сёз бегими бла алгъаныча ишин тындырамыды? Хар биригиз да сюрюучюсюз, сюрюуюгюз ючюн сорулгъан этериксиз, дейди. Кесигиз кёресиз, Аллахны келечиси саллаллаху алейхи ва саллам эсгертеди бизге джууап берлигибизни хар бирибиз да. Хар кимге берилиннген амалгъа, болумгъа кёре, фахмусуна кёре, миллетде тутхан орнуна, ишине кёре джууап берлиги. Келигиз, энди бу хадисни хар айтымын энчи сюзюп къарайыкъ, иншааллах. Сизни хар биригиз да сюрюучюсюз, дейди да, «كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته». Хар биригиз да сюрюую ючюн берликсиз джууап. Аллаху Таала бизге хар берген ниъматы ючюн, бизге берген хар аманаты ючюн бизге соргъан этерикди. Алим адам Аллахны аллында билими ючюн джууап берликди. Адам уллу алим болуп, билимли болуп, джамагъат, ол билими бла кеси джашап турургъа джокъду аны эркинлиги. Аллаху Таала анга берген билими ючюн Аллаху Таала андан излеген этерикди: «Мен сеннге билим бердим, не этдинг билиминг бла?» — деп. Насыплыды Аллах берген билимин Аллаху Таала излегенча хайырландырып, халкъгъа хайыр берген эсе, халкъгъа джетдирген эсе, джайгъан эсе, аны бла миллет насыплы хайыр юлюшлерин тапхан эсе да. Алай болмаса уа, ол анга дауачыды, къыямат кюн андан эсе: «Бу меннге берилмей къалгъан эди», — деп айтдырлыкъды. Оноучу адам оноуу амалтын джууап берликди. Уста адам усталыгъы ючюн джууап берликди. Ата юйдегиси ючюн джууап берликди. Дагъыда аны кибик хар бары да джууап берликдиле. «الإمام راع ومسؤول عن رعيته». Сора эм биринчи юлгюге бу хадисде имам айтылады. Алай да имам дин джаны бла башчы болуп, аны уллу ауурлугъу барды. Кесини джамагъатыны аллында да, Аллахны аллында да джууапха тутуллукъду. Ол дунияда кёп сууаплыкъ алыргъа боллукъду. Аллаху Таала салгъан буйрукъну, аманатны тыйыншлы толдурса, уллу ашхылыкълагъа Аллаху Таала анга себеп бергенди, джол ачханды. Алай а алай болмаса, ол уллу джюкню бойнунда алып, Аллахны аллына барлыкъды. Тюз юлгю бере эсе, кесини ызындан сюелгенлеге хакъны айта эсе, ол кеси айтхан хакъны кеси да тута эсе, хар иги иши ючюн ол юретип, ненча бир адам иги иш этселе, аланы бары ючюн сууаплыкъ джазылып турлукъду анга, иншаАллаху Таала. Алай а ол терс затланы юретсе, билмеген затын айтып, халкъны аджашдырса, айтхан затын кеси этип, толтурмайын, айтханы бла иши башха тюрлю болса, Аллахны аллында бек уллу джууап берликди, миллет ючюн джайгъан фитнасы ючюннге. Аны юсюнден хадисде да ачыкъ айтылынады. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам башха хадисинде айтханды: «من سن سنة حسنة فعمل بها كان له أجرها ومثل أجر من عمل بها لا ينقص من أجرهم شيئا، ومن سن سنة سيئة فعمل بها كان عليه وزرها ووزر من عمل بها من بعده لا ينقص من أوزارهم شيئا». Бир адам, дейди, ислам динде бир иги суннаны, ашхы затны, адетни кёргюзтсе, дейди, джашаугъа чыгъарса, дейди, миллетге хайыры келген, аны бла да адам улу амал этсе, дейди, анга хар бирини этгенинден сууаплыкъ джазылып барлыкъды, дейди, ол этгенледен чырт да бири кесине да кем болмагъанлай. Ашхы затны, ашхы, хайырлы затны адам баласына бериб кетсе, джайыб кетсе, къоюб кетсе, адам баласы юлгю, иги юлгюню берсе, андан ненча адам сууаб эте эсе, аланы да сууаблыкълары толуду, алагъа ол кёргюзтген да биринчи ол затны, ол да ма аллай бир аланы хар барыча бир сууаблыкъ алыб барлыкъды, дейди. Ол ашхылыкъ биринден бирине кёче, къаллай бирине барыб турлукъ эсе. Билим да болсун бу, башха зат да болсун, миллетге хайыр, ашхы зат, гюнах, харам зат къатышмагъан, иги файдасы болгъан, дунияларына, ахыратларына да джарагъан ашхы затны къойгъан болса, иншаАллах, ол аны барысын да ичине алгъан затды. Алай а ол бир гюнах затны чыгъарса, дейди хадисни ахырында, адам улу да аны бла амал этсе, аны бла ишлеселе, ол адамланы хар бирини этген гюнахыны юлюшлюдю ол да, дейди. Анга да джазылыб барлыкъды, дейди, ол этгенледен чырт бирине бир кесеги да къорамагъанлай, дейди. Ол этгенлеге да джазыллыкъды. Алагъа Аллаху Тагъала акъыл бергенди, аны ючюн яманны кёргенни алыб этиб бар демейди. Этгенлери ючюн кеслерине да джазыллыкъды. Алай а алагъа ол затны юлгю этиб къоюб кетгеннге да ызындан гюнахы баргъанлай турлукъду, кеси дуниядан кетиб къалса да, ол иш юзюлмегенлей этилиниб барыб турса, сууаблыкъ эсе да, гюнах эсе да, аны кибик. Ол себебден бек сагъыш этерге кереклибиз, джамагъат, хар къойгъан ызыбызгъа. الرجل راع في أهله ومسؤول عن رعيته. Эр киши да сюрюучюдю, дейди, джууаблыды кесини юйдегисинден. Эр киши юйдегисине сюрюучюдю, эр киши юйдегисини башчысыды. Аллаху Тагъала Къуранда айтыб турады аны юсюнден. Ол юйдегиси ючюн Аллахны аллында джууабха тутуллукъду. Джамагъатны аллында да джууаблыды кеси ючюн, сабийи ючюн, юй бийчеси ючюн, атасы, анасы джыллары келиб тура эселе, ала ючюн да, аны къолуна къараб тургъан адамла ким бар эсе да, ала ючюн барысы ючюн да джууаблыды, дейди. Аны юй бийчесине да сабийлери ач болсала, юсюне киер кийимлери болмаса, джашар юйлери болмаса, ол алагъа тюз адетге, намысха юретмесе, динни юсюнден кереклисича юретмесе, ариу халиге кереклисича юретмесе, халал, харам танытмаса, Аллахны аллында бек къыйын соруугъа тутуллукъду. Аллах кеси сакъласын барыбызны да, джамагъат. Бу сагъатда биз ненча эр кишини таныйбыз, кёребиз, не юйдегисине, не сабийлерини юсюнден сагъыш этмейди. Эртден бла орамгъа чыгъыб, ингирге дери кюнюн батдырыб бир къайтса, аны кереклиге да санамайын джюрюйдю. Аны къой, ала анга борчлуча, энтда анда да ашына, сууна, къайдам, андан сора кесини нафсысын къууандырыб джюрюген затларына ишлеб асыраргъа да кюрешмесе, дыгалас этиб, баш кечиндириб турса, алай а не аз да бир къайгъы, дауур болгъанлай, эр киши менме, меннге тынгыларгъа керексиз деб, къолун да столгъа уруб, кесин кёкюрегин къагъаргъа кюрешеди. Алай а ол орнун толтурмаса, тиширыу да анга тынгыламаса, не сабийи джууаб этгени болса уа, мен былай нек болдум дейди. Кесини аманатын, кесини борчларыны сагъышын этмейди, этмегенлиги бла бола тургъанын ангыламайды. Ол себебден, эр кишиле, Аллаху Тагъала сизге сюрюучюсюз дейди, сюрюуюгюзге джууаб берликсиз дейди. Ол затха сакъ эс бёлюрге керекбиз барыбыз да, джамагъат. Алай а не аз да, джамагъат, Аллаху Тагъала берген джорукъдан, халал джолдан таймазгъа керекбиз. Къайдам, мюлк этеме деб, харам затха кириб, юйдегими кёзюн джукъгъа къаратмайым, алай этмейим, былай этмейим деб, харамгъа киргизиб, харамда ёсдюрсенг, аланы къанларына да харам сингсе, къылыкълары да харам боллукъду. Ол себебден кесигиз билесиз ашхыланы, салафланы юй бийчелерини, тиширыуларыны сёзлерин: бизни юйюбюзге халал болмаса, харам къабын киргизме, биз ачлыкъгъа тёзерикбиз. Алай а къыямат кюнню отуна, азабына биз тёзаллыкъ тюлбюз деб, эр кишилерин алай юрете эди, дейди. Алай а бусагъатдагъы кёбюсюне, Аллахдан къоркъмагъанланы кёбюсюню халы, урлагъан да эт, тырнагъан да эт, бизни кёзюбюз джукъгъа къарамазча эт балангы деб, юйдегинги деб алай сёлешедиле. Алай керек тюлдю. Алай а халал джолда, халал къыйынынг бла дыгалас этсенг, Аллаху Тагъала сеннге берекет берликди, иншаАллаху Тагъала. Алай а джукъ да этмегенлейинге, юйюнгде, столунгда айранынг бла гырджынынг да мадар этерге да этмегенлейинге, ол эталлыкъ, эм аз ол затны эталлыкъса, аны да этмегенлейинге, мен юйде оноучума деб сирелгенлигинге, сен оноучу болмайса, ол сагъатда юйде бир къаранчха боласа да, аны бла джукъгъа да саналмай къаласа. Ол себебден, эр кишиле, бу затха эс бёлюрге керекбиз, иншаАллаху Тагъала. Эр киши кесини эр киши борчларын толусу бла тындырса, иншаАллах, Аллаху Тагъаланы аманатыды бу деб къараса, дауур да аз боллукъду, джашау да бир тюрлю боллукъду, берекет боллукъду, иншаАллаху Тагъала. Дагъыда айтады Аллахны келечиси: «والمرأة راعية في بيت زوجها ومسؤولة عن رعيتها». Тиширыу да эрини юйюнде сюрюучюдю, сюрюуюнден сорулгъан этерикди. Тиширыу баргъан юйде эр кишиси ючюн да, аны ахлусу ючюн да сорулгъан этерикди. Тиширыу эр кишисини сыйын да, намысын да сакъларгъа керекди. Анга джууаблашыргъа, къайдам, адепсиз, тюрлю-мюрлю къылыкъларын кёргюзюрге Аллах эркинлик бермейди. Пайгъамбар алейхиссалату уассалам айтханды: бир Аллахдан сора кимге болса да сажда этерге, баш урургъа эркинлик болгъан болса, дейди, тиширыугъа эр кишинге сажда эт деб айтыр эм дегенди. Алай а бир Аллахдан башха кишиге сежда этерге эркинлик джокъду, дейди. Ол себебден тиширыуну эр кишини аллында ма алайды хакъы. Тиширыула кеслерин эр киши бла бир уровеньге салыб, даулашыб, тюйюшюб, къайдам, неме этиб, бу затла чыртдан да Аллаху Тагъаланы аллында барыб сиреллик тиширыугъа, ислам динни джоругъуна сыйыннган джорукъла тюлдюле. Эр кишини сыйы да, намысы да, джамагъат, тиширыуду. Тиширыу адепли, намыслы тиширыу болса, эр киши да анга кёре болады. Алай а тиширыу адепсиз, намыссыз, тапсыз сёлешген, тапсыз атлагъан болса, эр кишисине андан ары ким деб да адам сорлукъ тюлдю. Эр кишисини багъасы анга кёре боллукъду. Ол себебден анга кёре къарагъыз. Айтханымдан чыкъмайын, кереклисине къараргъа керекди. Иги тиширыу юй ичинде берекет къураяллыкъды, аны ичинде тынчлыкъ, рахатлыкъ болурча да эталлыкъды, иншаАллах. Амма аман тиширыу уа иги юйдегини да чачыб, башы тюбюне этиб, къатышдырыб къояргъа себеблери кёбдю. Ол себебден тиширыула, тиширыудан не излене эсе, Аллахны келечиси саллаллаху алейхи ва салламны юй бийчелери, ислам динде ашхы тиширыуланы юлгюге тутуб, аланы джоллары бла джашаргъа тырмашыгъыз кесигиз, сизни юсюгюзде бек кёб зат байламлыды. Пайгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламны башха хадисинде билесиз. Тиширыу, дейди, Аллаху Тагъала борч этген беш уахты намазын къылгъанлай турса, дейди, Рамазан айда Аллах борч этген оразасын да тутса, дейди, эм да баш иесин разы этиб джашаса, дейди, аны айтханына ийилиб, харам зат айтмай эсе, гюнах зат айтмай эсе, тиширыу андан къалгъан затлада эр кишиге сыйыныргъа керекди, джамагъат. Бир гюнах затха чакъыра эсе, неда Аллахны борчларын этме деб Аллах фарыз этген затладан тыя эсе, ол заманда барды тиширыугъа эркинлик ол затланы этерге, андан къалгъан затда тиширыу эр кишисине сыйыныргъа керекди. Сора ма ол эки затны да этиб, баш иесине да сыйыныб, аны разы этиб джашай эсе, дейди, къыямат кюн Аллаху Тагъала сегиз джаннетни эшигин ачар, дейди. Къайсысындан сюйсенг, андан кир деб айтыр, дейди, тиширыугъа. Аллаху Тагъала кеси фарыз этген къуллукъла бла бирге байлайды тиширыугъа эр кишисине сыйынмакълыкъны, анга сый бермекликни, анга хурмет этмекликни, джамагъат. وعن أم سلمة رضي الله عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أيما امرأة ماتت وزوجها عنها راض دخلت الجنة. Аллахны келечиси саллаллаху алейхи ва саллам айтхан эди, Умму Саламадан келеди хадис, бир тиширыу, дейди, ауушуп кетсе, дейди, эр кишиси да анга разы болуп, дейди, эр кишисин разы этип, дейди, ол тиширыу джандетге барыр деп айтхан эди, дейди, Файгъамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам. الخادم راع في مال سيده ومسؤول عن رعيته. Дагъыда ишчи, джумушчу ишчи кесини иесини рысхысы ючюн сюрюучюдю. Ол да кесини сюрюуюнден сорулгъан этерикди. Сёз ючюннге, кёп хыянат этиледи. Адам бир ишге биреулени ышанып алды эсе, салды эсе, ол ишни тындырмай, тамадасы ары джаллагъанлай, рысхысына, башха затына хыянат этгенлей, къуру кесини сагъышын этгенлей, болмаса анга, аны мюлкюне заран келтиреме, къайдам, джумушуна бузукъ болама демегенлик. Бу да уллу соруулу, джууаплы ишди, джамагъат. Сёз ючюн, бюгюнлюкде биз ишлеген джерибизде бизге берилиннген джумушдан соруллукъбуз. Толусу бла тындырабызмы, огъесе джарсытабызмы? Башхасы джокъду, тамадасы не уа тюз ишчимисе? Тамада эсенг, тамадача соруллукъса, тамадагъа салыннган аманат бла, тюз ишчи эсенг да, тюз ишчича. Бойнунга алдынг эсе джумушну, аманатны тындыр. Муслиман адам тюзлюк джолда атларгъа керекди. Ишлеген джерингде проверка, комиссия келлигин ангылап, билип, Къалай къурала эсенг, камерада тамада кёрюп, къарап турады деп, къалай къоркъуп кесинги джюрюте эсенг, Аллаху Тагъаланы аллында джууап тутарынгы андан да бек сагъышын этерге керексе. Аллаху Тагъала сени хаманда да кёрюп тургъан бла къалмайын, джюрегинги ичинде, иннетингде не болгъанына дери билип турады. Аны сезгенлей, аны ангылагъанлай турургъа керексе муслиман адам, Аллахдан умут этген адам, сыйлы джаннетден умут этген адам, джаханимден кенгде къалыргъа излеген адам, джамагъат, ма бу затланы, бу сагъышланы этгенлей джашаргъа керекди. Ансынга кёз туурада мени кёрмейди деп бир тюрлю, ары джанла аллай бир тюрлю, алай а, джамагъат, дунияланы къурагъан, хар затха оноу этген, иелик этген, анга таша зат болмагъан Аллах хар затдан да толу хапарлы болгъанын билип джашасакъ, биз ол сагъатда муслиман адамдан бир кишиге бир заран джетмез эди, бир аманлыкъ болмаз эди, къуру игилик болгъан болмаса. فكلكم راع ومسؤول عن رعيته. Сора сизни хар биригиз да сюрюучюдю, хар биригиз да сюрюуюне джууаплыды, дейди. Аллахны келечиси саллаллаху алейхи ва саллам ма бу сёзлерин азбарлап, джамагъат, хаманда да эсибизде тутаргъа керекбиз. Бу хадисни терен магъаналарына киргинчи эс бёлюп къарасакъ, ачыкъ айтыла турады да, сёз ючюннге, бауда, къошда тутхан малынга Аллахны аллында сорулгъан этериксе. Аны бошлап, биреуню джерине, мюлкюне заран этдире эсенг, сорулгъан этериксе. Аланы орамгъа, джолгъа бошлап, джолда джол чарпыулагъа себеп бола эселе, ала ючюн Аллаху Тагъаланы аллында сорулгъан этериксе. Ненча авария болады, ненча адам ауушуп кетеди, сакъат болуп, инвалид коляскалагъа олтурадыла. Алай эсе, бу дунияда алдау-чылдау этип, башынгы алдынг, алдадынг, къайдан бир себеп тапдынг, улху бердинг. Алай а Аллахны аллында не джууап берликсе, Аллахны аллында не деп алдаргъа, къутулургъа излейсе? Ол себепден, джамагъат, бу затлагъа эс бёлюрге керекбиз. Малны къурагъан адам да малны иеси болургъа керекди, ызындан къараргъа керекди. Ансынга джоллагъа бошлап, неда къайда эсе да сыртлада биреуню чаллыгъында, биреуню бачхасында айлансын, эс джыйсын, къачда меннге джарарча болсун деп бошлап турсанг, Аллаху Тагъаланы аллында мал соруллукъ тюлдю, сен соруллукъса. Тюзлюкчю Аллахны аллында уа не джууап берлигибизни унутмайыкъ, джамагъат. Сёз ючюн, ненча тюрлю авария болады джолда. Джыл сайын бизни ма быллай затлагъа сансыз къарагъаныбыз, эс бёлмегенибиз себепли. Машинада баргъанда сагъыш этерге керекди, джамагъат. Джолну джоругъу барды. Аны сен къурамагъанса, мен къурамагъанма. Аны сюзюлюп, къаралып, джолда сыналып, аны бла салыннганды джол джорукъ. Джол джорукъ Аллахны шериаты тюлдю деп айтыргъа боллукъду бир ангыламагъан адам. Ол джол джорукъ Аллахны шериаты тюлдю деп, хар ким эталгъаныбызча, баралгъаныбызча барсакъ, былайдан Черкесскеге джеталлыкъ да тюлбюз, джамагъат. Ол себепден дуниялыкъ затла, была дуниялыкъда керекли затла салыннган этедиле, была шериатха къаршы тюлдюле, была шериатны излемлеридиле. Ол себепден бу затланы барын да толтурургъа керекбиз, сыйыныргъа керекбиз. Сенден сора да машинала бардыла. Ишинг джокъду къатынгда баргъан машинаны джолуна чыгъаргъа, аны джунчутургъа, анга инджиу берирге. Не уа джаяу бара тургъанлагъа къыйынлыкъ салыргъа ишинг джокъду. Машинаны кёргенлей, милицияны машинасын кёргенлей, эрлай тынччыкъ боласа, акъырынчыкъ боласа. Алай а ол ары кетгенлейине, дагъыда сюйгенингча барыргъа кюрешесе. Бу джукъгъа келишмеген затды, джамагъат. Аллахдан къоркъмайса да, милициядан къоркъаса. Ол чек кесинги ким болгъанынгы ол сагъатда. Аллаху Тагъаладан къоркъмайынлайынга, алайда бир милицияны таягъы бла кёргенлейинге, джанынг чыгъып, къайры бир кириринги билмейин, ол халгъа джетесе. Не уа тыйып, джорукъну нек буздунг десе, Аллахдан тилегенден эсе бек тилеп тебирейсе, анга джалынып тебирейсе. Кесинги къаллай халынг болгъанын кесинг чеге бил. Ол себепден, джамагъат, биреуню хакъы башланнган джерде биреуню хакъына кирген этесе, джол ол миллетникиди. Ол себепден анга кёре джюрюрге керекбиз, барыбыз да борчлубуз джорукъну сакълап джюрюрге. Знак къалайда салынып тура эсе, анга сыйыныргъа, аны кибик тюрлю-тюрлю джолну джорукъларын толтурмагъандан къаллай бир адамыбызны тас этип барады. Къазауатда болмагъанды аллай бир адамыбыз тас деп айтырча бир адамыбызны тас этип туралла ма бу джолла, джамагъат. Ма бусагъатда джаш адамла, къаллай бир адамларыбыз къырылгъанды. Бир тюл, эки тюл, эки-ючеулен бирге-бирге. Бу не зат? Къаллай бир миллетге тамбла кюнюне хайыр келтирлик, миллетни санын ёсдюрлюк, керек кюнде миллет ючюннге, кърал ючюннге ёрге турлукъ жаш адамларыбыз, къаллай бир адамыбыз тас болгъанды. Аллаху Тагъала кеси жазыкъсынсын. Аллах хикмат берсин барыбызгъа да, жамагъат. Тиширыулада, мен тиширыу эсем, меннге тиширыу ючюннге бир жумушакълыкъ боллукъ болур деп, жолда былай жорукъгъа сыйынмай бузуп кетип къаладыла. Ол затха, тиширыула да, бир тамда да сакъ болугъуз, жол кишини аямайды. Ол себепден сакъ болургъа керексиз. Бу затха толу юйреннгенчинге, неме этгенчинге, бир-биринге эришип машинагъа минесиз, алай а, Аллах бла сакъланайыкъ, кёп юйге къыйынлыкъ киреди, кёп юйге жылау киреди. Аллаху Тагъала кеси жазыкъсынсын барыбызны да, биз да бизден изленнгенни эсге алайыкъ, уянайыкъ, кёзлерибизни ачайыкъ, жамагъат. Сёзюмю ахырында Файгъамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламны энтда да бир хадисин эсгерирге излейме, багъалы жамагъат. عن جابر رضي الله عنه مرفوعا. Аллахны келечиси саллаллаху алейхи ва саллам айтды дейди, Жабир радияллаху анху айтады: «غطوا الإناء وأوكنوا السقاء وأغلقوا الأبواب وأطفئوا السراج، فإن الشيطان لا يحل سقاء ولا يفتح بابا ولا يكشف إناء، فإن لم يجد أحدكم إلا أن يغرض على إنائه غرضا ويذكر اسم الله فليفعل، فإن الفويسقة تضرب على أهل البيت بيتهم». Аллахны келечиси саллаллаху алейхи ва саллам айтады, жамагъат, Аллахны салауатлары, саламлары болсун анга: «Сауутларыгъызны башын жабыгъыз», — дейди. Сауутланы ма алай атып къояргъа болмайды, жамагъат. Ариу ичинде ашарыгъы жокъ эсе да, столда сауут къалды эсе, аны не баш тёбен сал, не юсюн жабаргъа керек. Артыкъсыз да бек ашарыгъы, ичериги, сууу бар эсе, башын жабыгъыз, дейди. Гыбытланы башын тюйюгюз, дейди. Бу сагъатда машокланы, машок, ашарыкъ машогу, башы болгъан, ичинде не эсе ашарыкъ заты болгъан дейик. Ол сагъатда гыбытла жюрюгенле да, эшиклеригизни киритин салыгъыз, дейди, лампаларыгъызны жукълатыгъыз, дейди, керти болуп, дейди, шайтан сауутну башын, гыбытны тюйюмчегин, неда эшикни киритин ачалмаз, дейди. Эм да бу затланы этген сагъатда Аллахны атын этип, эсгерип этерге керекди. Сауутну башын жабаргъа, жабар зат тапмасагъыз да, дейди, Аллахны атын айтып, бир бутакъчыкъны салсагъыз да салыгъыз, дейди. Бир бутакъчыкъны, не бир къашыкъны юсю бла саллыкъ эсенг да, Аллахны атын этип, эсгерип, бисмиллах деп салсанг, дейди, анга шайтан тиялмайды, дейди, киралмайды, дейди. Дагъыда айтады хадисни ахырында, чычхан, дейди, тургъан юйюне от салып къояргъа да боллукъду, дейди. Аллай бир сакъ болургъа керекди муслиман адам. Чычхан, сёз ючюн, жана тургъан свечаны барып аудуруп, неда бир зат этип, от тыгъып кетерге боллукъду, дейди. Ма бу затланы Аллахны келечиси бизге сакълыкъгъа чакъырады. Къаллай бир зат сакълыкъ керекди, жамагъат. Юйде газ жабылмай къалды да, адамла къырылдыла. Алай болду, былай болду. Не от тюшдю, не баллон атылды. Энди ол сенден изленнгенни сен тындыргъандан сора болуп къалыр ол буйрукъгъа тюберге бир себеп. Алай а сансызлыкъ этип къоя эсек, бу затлагъа да биз Аллаху Тагъаланы аллында жууаплыбыз. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламны башха хадисинде, бунга ушаш хадисинде айтылып турады. Жылны ичинде аллай кече барды, дейди, ол кюн къыйынлыкъла, ауруула тюшген, дейди. Сора, дейди, ол сауутла баш ачыкъ къалгъан болгъан болса, дейди, ол ауруу, ол заран тюшсе анга, адам да аны ашласа, не ичсе, ол ауруулу болмайын, зараллы болмайын къаллыкъ тюлдю. Неда ол башы ачыкъ къалып, Аллахны аты эсгерилмей, жукъ жабылмай къалгъан сауутха шайтан ол ашха тийген этеди. Неда заран салыргъа боллукъ. Сёз ючюннге, хыйнычыла жинле бла, шайтанла бла заран этдирип турадыла. Хыйныла тёкдюртюп тургъан этедиле. Ма аллай бир затны ашынга къуйдуртургъа себеп болгъан этерикди. Аллахны атын эсгерип, юсюне бир жукъ салгъан эсенг, аны ол амалы боллукъ тюлдю. Ол себепден ма бу затлагъа да эс бёлюрге керекбиз, жамагъат. Тюрлю-тюрлю ауруула, тюрлю-тюрлю къыйынлыкъла, тюрлю-тюрлю заранла жайылгъандан жайылып, жайылгъандан жайылып барып турадыла, кесигиз кёресиз. Аллаху Тагъала эки дунияны къыйынлыгъындан да кеси бла сакъланнган къулларындан болургъа Аллах насып этсин. Сыйлы жамагъат, биз бу дунияда къонакъдабыз. Келгенибизча кетерикбиз. Кесек заманчыкъдабыз. Бюгюн кесибизге бир затла кёрюнюп тура эсек да, тамбла кюн биз Дуниядан кетдик, ортадан кесек заман ётдю, биз унутулдукъ, топуракъ болдукъ, джокъ болдукъ. Алай а Аллахны аллында биз унутуллукъ тюлбюз, иншаАллаху Тагъала. Дунияда да ашхы ыз къоюп кетсек, Аллаху Тагъаланы аллында да ашхылыкъланы тапхан этерикбиз да, ашхылыкъда юлгю болургъа Аллах насып этсин. Аллахны шериатына, динине къаршы тургъанладан Аллах сакъласын бизни бюгюн, джамагъат. Аллайла табылып къаладыла, Аллаху Тагъаладан буюрулуп тургъан буйрукъгъа къаршы туруп, ол алай неге керекди, былай некди деп, джахиллигибиз бла сёлешип ийген этебиз. Эт, ма бюгюн кюнде да бир соруу кёлтюрюлюп тургъан этеди. Бу къыз сабийлени башларында джаулукълары миллетге бир уллу заран салгъанча, аны юсюнден сёз да кёлтюрюлюп, джюрюлюп, джамагъат. Аллаху Тагъаланы буйругъуду бу. Бу затха къаршы турмай къалыргъа амалынг бар эсе, турма. Бу зат ишден тургъанынг бир джанына ашхыды сеннге Аллаху Тагъаланы аллында. Бюгюн кюн киши келип кишини бойнун буумайды. Бизни миллетде аллай сёз барды, бурундан джюрюп келген, джамагъат. Биреуню бёркюн ал десенг, башын алгъа чабады, дейди. Башын алгъа чабады. Аллайла болмайыкъ, аллай халгъа джетмейик. Бюгюн бизни ызыбыздан сюрюп келип, ол зат тамам амалсыз къыйынлыкъ деп тургъан да кёрмейбиз. Къралда уллу закон, джорукъ чыгъып, депутатла бары да ол затха хо деп, президент да анга къол салып, бу зат болмаса боллукъ тюлдю деп, ол халгъа джетип да турмайбыз. Ол себепден бизни миллетибизге, джамагъат, кёбюсюне кесибизни ичибизден, кесибизникиледен къыйынлыкъ келип тургъанды. Бир-бирин атханлары да, бир-бирин сатханлары да. Анда бир таууш чыкъса, анга бетсинеме деп кеслерине къыйынлыкъ алып тургъанлары да. Бюгюн кюн миллетни джойдугъанла да, сатханла да, ала унутулмагъандыла. Туудукъларына деричинге, туугъанларына деричинге аланы атлары айтылгъанлай турлукъду. Миллетде иги ыз къоюп кетгенле да, джамагъат, миллетибизни тюз джолунда ашхылыкъла къоюп кетгенле да, джигитлерибиз да бюгюн кюнде айтылып турадыла, айтылып да турлукъдула. Ол себепден дунияда да сыйлы боллукъдула, иншаАллах, Аллахны аллында да сыйлы боллукъдула. Ол себепден, джамагъат, заманнга кёре атлай билирге Аллах бизге насып этсин. Къаршы барып кесибизни къаягъа уруп, кесибизни зыраф этдирирге керекли джери джокъду. Къралыбызны ичинде алайсыз да къатышып тургъан заманда, тюрлю-тюрлю немеле чыгъып, бир джанындан къатышдырыргъа излеп кюрешген заманда, керексиз провокациялагъа берилмейик, кесибизни алдатмайыкъ. Сабырлыкъ салайыкъ, бир-бирибизни сюейик, бир-бирибизни тутайыкъ. Ол сагъатда, Аллах айтса, къралыбыз да кърал болур, миллетибиз да миллет болур. Динибиз да, Аллах айтса, тюз иннетли болсакъ, Аллаху Тагъала тюз иннетли адамгъа терс джолну бермейди, иншаАллаху Тагъала. Динибиз да тюз болур. Аллаху Тагъаланы разылыгъына джетип джашаргъа барыбызгъа да Аллаху Тагъала кеси насып этсин. Хикмат деп аны ючюн айтылады, джамагъат. اللهم آتني الحكمة التي من أوتيها فقد أوتي خيرا كثيرا деген Файгъамбар алейхиссалам. Аллахдан тилеп тургъан бу Къуран аятны Аллаху Тагъала кеси юретген сёзледиле, джамагъат. Эй Аллахым, сен меннге хикмат бер, дейди, мудрость бер, дейди. Сен аны кимге бере эсенг, дейди, сен анга кёп ашхылыкъла бергенсе, дейди. Ол себепден, джамагъат, ма бюгюн кюн Аллахны аллында да гюнахлы болмагъанлай, халкъда да бюсюреулю, айыплы, уятлы, сыйсыз болмагъанлай, къалай атлай билирге керек эсе, къалай джюрюрге керек эсе бизге, Аллаху Тагъаладан ма ол ашхылыкъны тилейик. ИншаАллаху Тагъала, Аллахха таваккал этип, Аллахны разылыгъына джетип джашар насыбыбызны, ашхы ыз къоярыбызны Аллаху Тагъала кеси насып этсин. Билип-билмей этген джангылышларыбызгъа Аллаху Тагъала кеси рахматы бла, кечмеклиги бла къаларын тилейбиз. Джангылышлагъа къайтып, хаманда да Аллаху Тагъаланы эсгердик деп, къайтдыкъ деп, сора дагъыда Аллах бойнагъанча, хыликке этгенча этип турмай, хакъ кёлюбюз бла таубада бегип, бегимли болуп, Аллаху Тагъала да бизден ол гюнахланы биз ёмюрде этмегенча юсюбюзден тазалагъан къулладан болургъа Аллах насып этсин. Кечмеклик тилейик Аллахыбыздан.